Tha mi mòran taing airson bruidhinn rinn an-diugh. B' urrainn dhut beagan innse dhuinn mu dheidhinn cò às a tha thu agus beagan mun teaghlach agaibh cuideachd. Uill, tha mi à Uibhist a Deas, ach tha fhios agam gu bheil duine dha na daoine againn a' dol air ais à Uibhist a Deas, 's ann à Beinn na Faoghla a thàinig na Dòmhnallaich, dè bhuin mi an toiseach agus an-diugh fhèin 's dòcha gun tàinig iadsan a-nall às an Eilean Sgitheanach agus roimhe sin 's dòcha gun robh iad ann an Gleann Gàrraidh, cho fad 's a nì mi a-mach. 'S e coltach gur e grùdar a th' ann a bh' annta, 's tha an t-ainm sin air a bhith a' leantail anns an teaghlach o chionn ginealach no dhà, so sin na grùdairean. Bhiodh iad a' dèanamh lionn, 's tha mi a' creidsinn gum biodh iad a' dèanamh uisge-beatha mì-laghail cuideachd aig àm air choreigin. Agus bha bùth aig d' athair, nach robh, bha gu math eireamail ann an Uibhist? Bha, bha bùth aige ann an Tobha Mòr. Bha bùth aige air Eilean Mòr an Dalabrog, nuair a phòs m' athair, thòisich esan bùth ann an Tobha Mòr, so bha bùth aige is bhiodh bhan aige a' dol feadh an eilein, na h-eileanan, bhiodh Uibhist a Deas agus Beinn na Faoghla. Agus bha thu fhèin air a' bhan, nach robh, nuair a bha thu duine òg? Nuair a dh'fhàg mise an sgoil, thàinig mi dhachaigh agus chuir sinn bhan eile air an rathad. Agus aig an àm sin bha cabhsa air an ceann a tuath an uair sin, so bhithinn-sa a' dèanamh an ceann a deas, Beinn na Faoghla agus Eilean Ghriomasaigh, bhithinn an Griomasaigh dà uair san t-seachdain, air Dimàirt agus Dihaoine bhithinn a' dol a Ghriomasaigh. Diluain bhithinn aig deas, dèanamh suas, tòiseachadh aig Gleann Dail, Cille Bhrìghde is Gearraidh na Mònadh. Agus dè bhiodh air reic anns a' bhan, bhiodh a h-uile rud a bhiodh anns a' bhùth anns a' bhan cuideachd, mar gum biodh, no robh diofar sam bith ann? Cha mhòr nach biodh, bhiodh m' athair, bha esan, bha miann aige a bhith a' reic, mar a chanas iad, hardware. Tha, gnothaichean a bhiodh feum aig a h-uile duine, ach mar a bha gnothaichean ag obrachadh a-mach dhòmhsa, 's e biadh bu mhotha bha mi a' reic, bhithinn-sa a' falbh dhan Obar Tràigh, 's e na boireannaich 's na cailleachan a bhiodh aig taigh, 's e biadh agus groceries bu mhotha a bhithinn-sa a' reic. Agus dè dh'èirich dha na bhanaichean, robh riaghailtean a' tighinn a-mach nach b' urrainn daoine rudan a reic annta, no nì dìreach gu bheil càraichean aig a' mhòr-chuid an-diugh? Dè mar gum biodh a chuir às dhaibh? Uill, tha mi a' smaoineachadh, nuair a thòisich mise, bha deagh chuid dha na seann daoine, cha robh càraichean aca, 's cha robh e furasta dhaibh faighinn a bhuidheann agus bha iad an urra leis na bhanaichean a bha a' tighinn mun cuairt airson a h-uile seann fhaighinn, ach an uair sin mar a bha gnothaichean a' tighinn air n-aghaidh 's daoine òga, bha càraichean a' fàs nas pianta 's bhiodh, mu dheireadh, bhiodh càr aig a h-uile taigh, cha mhòr, 's bhiodh, bha e na bu shaoire a dhol dha na buidhnean eile, chionn 's ma bha thu a' dol mun cuairt le bhan, a chosg, 's aig bhan 's a' dol mun cuairt leis, bha, cha b' urrainn dhut stuth a reic aig an aon phrìs. Bha diofar phrìs eadar stuth às a' bhùth agus stuth às a' bhan. Aye, gheibheadh tu na cosgaisean aig a' bhan, bha e a-staigh, bharrachd air na faigheadh an duine a bha a' dol mun cuairt. So, aye, beag air bheag, chaidh na bhanaichean, chaidh iad, stad iad. 'S e call a th' ann, nach e, ann an dòigh. Bha sin a' fàs, bha daoine eòlach orra, nach robh? Bha daoine eòlach orra, bha, 's bhiodh, gu math tric, bhiodh a' bhan a bha a' tighinn mun cuairt, bhiodh e, tha mi dìreach gan coltach ris a' phost, cuid de sheann daoine, 's e, dòcha an aon duine a chitheadh iad fad an latha. Seadh. Tha, gu math tric dh'fheumainn a dhol a-staigh a thaighean 's dòcha bulb solais ùr a chur a-staigh dhaibh no. Bha mi uabhasach trang nuair a chaidh na radios gu VHF, bha. 'S a thòisich a' Ghàidhlig, bha. Bha tòrr dha na seann daoine, cha robh iad ag amas air a' station air an radio, so. Aye, gnothaichean mar sin, yeah. Is a thaobh foghlam, agus sin, an robh, anns an sgoil, anns an sgìre seo fhèin, no càit an deach thu dhan sgoil? Chaidh mi dhan sgoil, chaidh mi, far sin nar suidhe an-dràsta. Na bha na sgoil bheag seo, rùm beag a bha seo, agus na clasaichean 1 gu 4, tha mi a' smaointinn. No 3. Agus tidsear a bh' againn, 's e Bean Thormoid Eòghainn. Agus bhiodh e na shuidhe san oisean ann, 's bha stòbh bheag ann cuideachd. Uair san t-seachdain bhiodh ise a' cur, bhiodh bhan a' Cho-op a' stad aig an sgoil, 's bhiodh ise a' faighinn na messages aice an sin, so. San uair sin, clasaichean bu shine, bha iad sa rùm an ath doras, so bha mi ann an gu robh mi 11 bliadhna san uair sin. Chaidh mi a Dhalabrog. Is an robh thu a' fuireach shuas an Dalabrog nuair a bha thu san sgoil, an robh thu nad lodger shuas an sin, no an robh thu a' tilleadh gach latha? Uill, bha piuthar m' athar, Ceit, a' fuireach an Dalabrog, is gu math tric bhithinn a' fuireach shuas an sin. Ach bha bus a' tighinn a-nuas cho fada le Staoinebrig beag. Agus uaireannan, gheibhinn dhachaigh na bu trice na feadhainn eile a bha nan lodger shuas aig deas. Agus bha thu a-staigh aig deireadh-sheachdain co-dhiù. Aye. Is an uair sin, dè rinn thu an dèidh sin, an robh thu air falbh às an sgoil? Bha mi ann an Inbhir Nis airson dà bhliadhna, agus nuair a bha dà bhliadhna suas an sin, cha robh fhios agam dè bha mi airson a dhèanamh, so eadar mi a' tighinn dhachaigh, fhuair mi licence driver fhad 's a bha mi an Inbhir Nis, thàinig mi dhachaigh 's chuir sinn bhan eile air an rathad airson a dhol mun cuairt a-rithist. Sin, cha do rinn mi feum mòr dhen fhoghlam a bha sin, tha mi cinnteach. Ach sin a bha mi airson a dhèanamh aig an àm, bha mi coma ach faighinn dhachaigh. Agus tha mi air a bhith seo on uair sin. An robh tòrr à Uibhist còmhla riut ann an Inbhir Nis nuair a bha thu ann? Cha robh an uabhas. Mar sin idir, cha robh, cha robh duine ann à Uibhist a Deas, bha duine no dhà ann às a' Ghriomais, às a' Cheann a Tuath. Ach cha bhithinn a' faicinn an t-uabhas, bha mise ann an Lodge agus bha na gillean eile a bha sin, bha iad sa hostel. Seadh. 'S dòcha bhithinn a' sealltainn dhiubh san sgoil ach cha b' fhaicinn mòran dhiubh. Air an fheasgar ann a bharrachd air na bha sinn a' dèanamh an rathad air ais às an sgoil feasgar. Tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn. Is nuair a bha thu fhèin òg, dè na cosnadhan a bhiodh aig muinntir an àite seo? Ciamar a bhiodh daoine a' dèanamh beòshlaint dhaibh fhèin? Nuair a bha mi a' dol mun cuairt leis a' bhan. Uill, dìreach nuair a bha thu a' fàs suas nad bhalach òg, an robh daoine ag obair mun range, 's dòcha, no na croitearachd a bh' aca, no an robh diofar? An dìreach, a' chuid as motha, cha robh, deagh obair ann, ag obair aig range, obair geàrd is sin. Bha cus a bharrachd dhaoine anns a' bhaile an uair sin a bha ri croitearachd, so bhiodh, aye, bhiodh iad, caoraich agus crodh, bhiodh iad a' ag obrachadh an fhearainn 's a' buain mhòine. So, bha creidean gu math trangach. Ach cuid mhòr dhe sin air falbh a-nis. Chan eil fhios agam an robh mòran de dh'obraichean eile, dìreach mar a tha an-dràsta na companies bheaga. 'S daoine a bha nan nursaichean 's nan dotairean 's mar sin air adhart. Agus dè mu dheidhinn cur-seachadan nuair a bha thu òg, robh ùidh agad ann an rud sam bith, am biodh tu a' cluich spòrs, no beagan ùine a lorg, agus 's dòcha nach biodh cus ùine agad leis a h-uile rud ach robh rudan ann a bha còrdadh leat? Cha robh mòran ùine againn mar sin, bhiodh a-mach air a' bhan uaireannan, 's dòcha bhiodh e 11 uair a dh'oidhche mum faigheadh tu air ais dhachaigh. Cha robh uabhas ùine ann airson gnothaichean eile a dhèanamh. Bha dìreach, 's e, bha an obair a' toirt suas cha mhòr a h-uile mionaid gad bheatha. Ach, aye, ma dh'fhaodte dìreach airson, 's dòcha, Disathairne, uill, bhithinn a-mach air a' bhan Disathairne, cuideachd Didòmhnaich, bhiodh sinn sìos an cladach no a' falbh air cuairt gu àiteigin. Is a bharrachd air obair anns a' bhùth, robh thu ag obair aig companaidh bradan cuideachd, so? Aye, rinn mi 5 bliadhna air, dol mun cuairt leis a' bhan agus an uair sin thòisich mi air obair a' bhradain. So, bha e dìreach a' tòiseachadh aig an àm sin, bha mi dìreach a' chiad hatchery a bh' ann an Uibhist aig Mincairí, far an robh an t-seann mhuileann. Agus bha na cèidichean airson na bradain fhàs anns a' mhuir ann an Loch a' Chànain, so cha robh ann ach, chan eil fhios agam, 10 no dusan cèidse an uair sin, mise an toiseach, so. An gnothach air fàs gu mòr às a sin, so bha mi 25 bliadhna ag obair aig obair a' bhradain. Agus thàinig gnothaichean gu, thug iad an obair a bha mise a' dèanamh, thug iad, chuir iad a-mach gu companaidh eile, so. Bha sin, ach bha mise deiseil aig obair a' bhradain an uair sin. Seadh, dìreach. Is tha thu an sàs ann an tòrr rudan, tha fhios agam gu bheil thu a' dèanamh iomadach rud le toirt daoine a-mach air chuairtean, ag innse stòiridhean, ag obair le computeran, is sin. Ciamar a dh'ionnsaich thu na sgilean a th' agad a thaobh seanchas is computerachd agus a h-uile rud? An do rinn thu trèanadh sam bith, no an e dìreach rud a thog thu thu fhèin mar gum biodh? Cha robh còir agam, cha robh còir agam air, ach ionnsachadh, nuair a bha mi aig fish farm, rinn iad suas às an University Mòr, rinn iad suas gum feumadh sinn stoc a bh' againn uile, gun robh sinn ga chur air computer. Bha mise an uair, aig an àm sin, bha mi ag obair anns an stòr a' cumail a h-uile gnothaichean a bha feum aca air o latha gu latha. Agus rinn iad suas gun robh seo le dhol air computer, so fhuair mi cuireadh a dhol, bha an oifis ann an Clydebank an uair sin, chreid mi. So, dh'fhalbh mi a-mach le van agus fhuair mi latha ionnsachadh air computer. 'S e deamhan fhear a bh' ann an uair sin, cha robh Windows a' dol an uair sin ann, bha iomadh duine o na commands a h-uile càil a-staigh. Agus fhuair mi aon latha sealltainn mar a dh'obraicheadh an system a bha seo an uair sin, siud a-mach à seo, air ais dhachaigh, so, cha robh agam ach dìreach a' chuid a b' fheàrr a dhèanamh dheth. So, aye, ghabh mi ùidh ann an obair a' chomputer gu dearbh, agus thòisich mi air leughadh suas mu dheidhinn, so. Bha e a' còrdadh rium ag obair air. Is bhiodh an càr agad cuideachd, nach biodh? Bha, aye, bhiodh, bha, bha. Thàinig e gu ìre far an robh sinn, gun robh mise feumach air computer mòr airson obair, ach cha robh iad airson an t-airgead a chosg. So, thòisich mi a' ceannach na bideagan a dh'fheumainn, beag air bheag agus an uair sin chuir mi fhìn fear ùr na chèile is cha robh sìon a dh'fhuireach gun robh fear ùr agam. So, bha caran cealgach ach 's e an aon dòigh ann a gnothach a dhèanamh. Ciamar a bha ag obair air do cheann fhèin an dèidh a bhith ag obair ùine mhòr aig company? An robh e doirbh an toiseach, no? Bha, bha mi air mo chlisteadh an toiseach, 's e bhith 25 bliadhna a' falbh às a seo, a' falbh dhan aon obair, ach bha mi a' faighinn obraichean beaga thall 's a-bhos, cha robh mi nam thàmh idir, idir. Bha obair computers, bha mi, rud sam bith a thigeadh an rathad, bha mi tuilleadh post ach nam biodh daoine a dheas, ag obair ann an, bha sgeama mìos a lìonadh, càit an sin, off-day, bha ag obair còmhla ri daoine a bha feumach air cuideachadh agus bhithinn a' seasamh a-staigh an sin an-dràsta 's a-rithist agus tuilleadh ag obair air bàta a bha aig Roinn airson dol a-mach a thogail na plèanaichean beaga, na targaidean a bhiodh, nan tigeadh iad a-nuas, nan leigeadh iad a-nuas a' mhuir iad. Bha dèanamh bliadhna sin. Bha, dè 's a bha dèanamh an aon rud airson 25 bliadhna an uair sin, na bliadhna sin, mi dèanamh an t-uabhas diofar ghnothaichean. So, bha mi cuideachd ag obair air càradh bicycles, toirt bicycles a-mach air iasad do dhaoine a bha airson siubhal tro na h-eileanan, chuirinn, bheirinn bicycles dhaibh an Èirisgeigh, gus an fàgadh iad an Leòdhas iad. Bha, dèanamh sin, bha mi dèanamh sin suas gun an-uiridh, tha daoine eile ga dhèanamh a-nis. Agus, aye, an uair sin thòisich obair na busaichean a' dèanamh, daoine ag iarraidh tour guide airson caran an aghaidh mo thola. Thòisich mi air sin ach. So dè as coireach, dè nach robh sin riut mar gum biodh? 'S e, ceann aca sa rathad seo, 's e, bhiodh ise a' dèanamh na busaichean na guide agus bha i ag obair sa cholaiste air làithean agus, gabh mo leisgeul. Corra latha nam biodh tour ann, bha i, aon latha thàinig i thugam 's dh'fhaighnich i an seasainn a-staigh air a shon, 's cha robh mi air a shon idir, idir, so 's e, bha mi a' stuth a dh'fheumas. Agus a-nis tha thu ga dhèanamh cho nàdarra 's a th' ann, tha e dìreach cho furasta dhut, tha mi a' creidsinn. Aye, aye, a' chiad latha bha mi dìreach air mo chlisteadh, bha. Ach bheil e rud beag mì-nàdarra 's dòcha a bhith a' seasamh aig toiseach a' bhus agus bruidhinn le do chùl ri daoine no, bheil thu a' faireachdainn cofhurtail a bhith ga dhèanamh a-nis, bheil e a' fàs nas fhasa? Ò, a-nis, 's toil leam ga dhèanamh, aye, aye, uill, 's toil leam an cothrom innse dha na daoine a h-uile sìon mun àite seo fhèin agus gu h-àraid mun chultar againn, chionn 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr dhen fheadhainn Ghallta a tha beachd uile gu lèir eadar-dhealaichte aca air beatha san àite seo bho latha gu latha, so. Agus ciamar a tha thu a' cumail suas air a h-uile fiosrachadh airson bhith, so, dh'fhaodadh daoine a bhith a' faighneachd ceistean, tha mi a' creidsinn, air cuspair sam bith, nach bi, agus bidh iad a' faighneachd ceistean ghoirid uaireannan, no? Aye, bidh iad a' faighneachd ceistean gu math neònach uaireannan. Aye, ro na bliadhnaichean, tha mi air a bhith a' cruinneachadh fiosrachadh is stuth, uile agam air notepad beag a-nis 's rud. Agus bidh thu a' cumail. Gnothaichean nach eil agam nam cheann mar as trice, bidh agam air coimhead suas is freagairt a thoirt dhaibh mar, aye, daoine à Alba, às an dùthaich, às na bailtean fhasan. Tha fhios aca mar a tha gnothaichean, tha iad furasta gu leòr, ach daoine às a' cheann eile dhen dùthaich, gu h-àraid feadhainn às na bailtean mòra, tha iad a' smaointinn gum faodadh daoine a bhith gu math fada air ais an seo fhathast, bidh iad a' faighneachd a bheil uisge sna taighean, 's a bheil dealan againn, 's cuin a fhuair sinn rathaidean teàrr is aon duine a' faighneachd dè tha a' tachairt do dhaoine seo nuair a tha iad a' bàsachadh. Seadh. Tha mi a' faighneachd càit a bha am mionaid is bha, uill, chan eil dotair aca, chan eil undertaker 's sin, so, mar sin, uill, tha iad, feadhainn air a h-uile eilean, so. Bidh, aye, bidh roinn ceistean neònach mar sin ann. Ach 's e rud math a th' ann, nach e, 's e obair inntinneach a th' ann, nach e, am measg diofar dhaoine. Ò, 's e, aye, 's e, aye, 's e, ach, aye. Agus robh duine ainmeil riamh an seo, robh riamh a' toirt duine ainmeil timcheall an eilein, no airson fiosrachadh fhaighinn is eòlas air an àite, no? Chan aithne dhomh gun robh. Cha chreid mi gun robh. Prionnsa no rìgh no cuideigin leithid sin, no? Cha chreid, no, cha robh. Oi. No, cha robh, cuideachd, thòisich mi air obair, cuid de obair sloinneadachd sin, 's thòisich mi a' dèanamh a' chraobh agam fhìn, ris na bhàsaich m' athair. Agus thòisich sin a' fàs nas motha 's nas motha a-nis, bidh daoine a' tighinn a' faighneachd mu ghnothaichean a dhèanamh le obair teaghlaichean. Agus bidh iad a' tighinn bho iomadach àite, ma chreideann, bidh iad a' faighneachd. Bidh, aye, is bidh. Bidh a' chuid mhòr aca, bidh iad fhèin air rannsachadh mòr a dhèanamh mun tàinig iad, 's tha fhios aca dè tha iad a' coimhead air a shon. Ach uaireannan bidh duine no dhà ann, thàinig duine às na Stàitean agus 's e duine ionnsaichte aig an oilthigh a bh' ann, agus bha e ag ràdh gun tàinig e fhèin às na h-eileanan agus gur e John MacDonald a bh' ann, 's cha robh tuairim sam bith agam cò bh' ann. Bha, aye, cha robh dìreach esan air rannsachadh sam bith a dhèanamh, so tha cuid de dhaoine nach urrainn dhut sìon a dhèanamh dhaibh gun tòiseachadh aig an toiseach 's ùine mhòr a chur seachad. Aye, bha mi a' toirt leabhraichean aig Iain John Francis Campbell, na West Highland Tales, agus anns an treas leabhar, bha e a' bruidhinn air tè de na sgeulachdan a bha e a' togail agus bha e ag ràdh, chuala mi an sgeul seo aig boireannach eile cuideachd, bha ann am Mullach Chara ann an 1860. Agus bha e ag ràdh gun do thachair e air a' bhoireannach, bha e, boireannach caol, falt dubh, is sùilean glas, agus bha i dìreach air tighinn às a' chùrsa Loch nam Madadh, bha i air a tìde agus ann a bhith a' reic uisge-beatha mì-laghail. Agus a-rithist chuala e am boireannach seo a' seinn anns a' chidsin. 'S chaidh e sìos. Agus bha e na shuidhe le leanabh beag 's a' seinn dha. Agus bha, anns na faclan aige fhèin, bha tribe de nigheanan anns a' chidsin cuideachd, uile le falt fada dubh, agus iad uile mun cuairt air an teine 's làn mun cuairt air a chèile 's cas-rùisgte. Agus feumaidh gun tug am boireannach dha sgeulachdan coltach leis an tè a bha air a chur dhan leabhar. Agus bha e follaiseach gun do rinn, nuair a chuir e seo san leabhar, gun robh, gun do chòrd e mar a bha an suidheachadh a bha seo leis. Agus bha mi fhìn a' smaointinn, o, bhiodh e inntinneach faighinn a-mach cò an teaghlach a bha seo. Agus dìreach, chionn 's bhiodh census ann am bliadhna às a dhèidh sin, 1861, bhiodh e ag iarraidh a-mach cò bha a' bualadh char an uair sin, 's bha mi air tighinn, nuair a bha mi an Glaschu, 's bha mi dhan Mitchell Library agus bha iad uabhasach cuideachail an sin, 's thug iad dhomh an census, 's bha iad ga chur air na machines a tha sin, bha iad a' ruith air ais 's air adhart. Agus bha mi a' smaointinn gum biodh e furasta gu leòr bualadh char fhaighinn, ach ged a bhithinn an siud fhathast, bha film ann, cha robh e uabhasach math, agus tha mi a' smaointinn na pàipearan a bha iad air na dealbhan a ghabhail dhiubh, cha robh iad math san toiseach, so bha e doirbh a leughadh. Agus ged a thug mi suas, agus thàinig mi dhachaigh, agus an uair sin, o, gheibh mi às na leabharan na Croft Histories, gheibh mi a-mach cò bh' ann. Ach bha mi a' smaointinn feumaidh mi bhith caran cùramach cò dh'innseas tu mu dheidhinn seo, chionn 's dòcha nach biodh daoine uabhasach toilichte nan innseadh tu gun robh cuideigin dha na daoine a bha car dhaibh, gun robh iad air an t-sìde airson a bhith a' reic uisge-beatha mì-laghail, so. Ach co-dhiù, choimhead mi suas anns na Croft Histories agus theab mi dìreach tùchd, 's e mo shinn-sheanmhair fhìn am boireannach a bha seo leis an gruag dhubh 's na sùilean glasa. Agus tè dha na nigheanan beaga a bha sin, bha ochdnar chloinne aca, so sin agad an tribe of girls a bha John Francis Campbell a' bruidhinn mu dheidhinn. So bhiodh tè dha na nigheanan beaga sin aig 3 bliadhna a dh'aois. Sin agad mo shinn-sheanmhair, phòs i mo shinn-seanair, Dòmhnall, Dòmhnallach a bha à Beinn na Faoghla. So sin agad stòiridh bheag mun daoine gun bheil sinn càirdeach. 'S e Camshronaich a bh' annta sin, 's e Camshronaich a bha a' bualadh char aig an àm. 'S e ainm caran annasach airson Uibhist a th' ann, Cameron. Cò às a thàinig esan? Thàinig esan, tha mi a' smaoineachadh gun tàinig e a-nall à Barraigh an toiseach agus aig aon àm bha bùth aige ann an Dubh, an seo. Agus an uair sin fhuair e bualadh char. Agus tha mi a' smaointinn, às dèidh dha gabhail a' bualadh char, gun robh càrnan aca, taigh-òsta a bh' air. Taigh-òsta Chàrnain, aha, aye. Aye, 's e. Agus chan eil fhios agam a bheil ceangal sam bith eadar boireannach seo a bhith a' reic uisge-beatha mì-laghail agus an teaghlach agamsa, bha uaireigin ga dhèanamh, so. Chan eil fhios agam, an 's dòcha mar sin a thàinig iad còmhla. Beagan co-obraichean mar a chanas iad. Aye, aye.